ja mul on vaja lokke ja mul on ainult sirgendajad ja sirgendajaga ma ei oska lokke teha. No mis sa passid, mul on ju kiire! Kuule, ma saaks ei kuule! Issand jumal, ma ei oska ju teha, no palun tee nüüd midagi! Ma olen sulle ju kogu aeg sirgendajatega lokke teinud, no kuidas sul meelde ei jää? Olga kullake, tule näita talle nüüd! Siis ma võtan salgu, keerutan sirgendajate ümber ja lihtsalt tõmban. Oota, ma ei saa nüüd mitte midagi aru. No, kuidas sa ei saa aru? No ma ei saa aru. No, kuidas... Võtab ühe salgu, nii. Võtad sirgendaja nii. Ja keerad selle ühe korra sirgendaja ümber ja siis hoiad tugevasti kinni, et see salg on seal vahel ja siis tõmbad ja see lokk jääb sinna ilusti sisse. No olga näita talle veel. No näita palun uuesti. Okei. Okay. Sama salg. Ei, võta nüüd see salk, jah, väga hea. Okei. Nii. Paned sinna suht. Siis ma võtan salgu, keerutan sirgendajate ümber. Okei. Et ta keerab ühe korra nagu ühe selle korra. Veel. Niiviisi. Aa, et ta ei keeruta jaa. Nagu mitu korda. Ei. Ühe korra. Ühe ja korra tõmban. Ja tõmban. Selles on nipp. Okei, nüüd ma sain aru. Mina rumal oleks keerutanud terve selle juukse salgu sinna rulli ümber. Okei, näita nüüd palun veel ühe korra rahulikult. Nii. Vaata. Ma võtan salgu, keerutan sirgendajate ümber ja tõmban niimoodi. Okei. Vaata, väga lihtne. Jep. Okei, väga ilus. Kuule, Reedu, vaata nüüd. Issand, täitsa palju ilusamad, kui sina teed isegi. Mis asja ma olen täpselt sama ilusalt teinud? Mida sa hakkad valetama? No aga võta nüüd käte õppi profidelt. Okei, võibolla natuke teise nõksuga ma olen teinud küll võibolla. Ta kui glamuurne. Siis pea alla, sassime sirmedega. Ja laseme lakki peale. Yes. Reedu, vaata kui ilus. Järgmine kord teed samamoodi.